Halo playgroup, nih lihat, Miss Ingrid udah siapin apa? Ada tempat makan, ada gelas pakai air, ada gelas tanpa air. Nih sama satu lagi, alat buat menimbang. Hihi. Siapa yang masih ingat temanya minggu ini tentang apa? Tentang chef, betul. Nih, karena hari ini kita mau membuat suara-suara dan temanya tentang chef, Miss Ingrid mau buat suara dari alat-alat yang ada di dapur. Nih. Oh, semuanya ngeluarin suara ya? Nih, anak playgroup, dengerin satu-satu ya. Nih, yang kedua, gelas yang ada airnya. Nih, ada airnya. Tuh, kita pukul ya. Oh, suara bunyi yang satu sama bunyi dua sama atau beda? Beda, betul. Kita coba pakai gelas kosong, yang ini nggak ada airnya. Tuh, nggak ada airnya. Kita coba ya. Nah, kita coba dari pertama. Oh, tiga-tiganya beda. Coba sekarang sama yang terakhir. Ada bunyinya lagi ya. Sekarang kita coba dari pertama. Wah, ternyata dari berbagai macam alat di dapur, mereka semua punya bunyi yang beda-beda playgroup. Nih, sekarang gelas ini Miss Ingrid mau tambahin air. Nih. Hati-hati tumpah ya. Miss Ingrid bunyiin lagi. Hihi, bunyinya beda lagi. Sekarang kita coba lagi. Wow, coba kita cari nada yang beda. Wow, nih anak playgroup mau coba nggak bikin alat-alat musik kayak gini? Coba anak playgroup boleh pinjem nih ya bahan-bahan alat-alatnya yang ada di dapur sama mami sama papi. Tapi pinjemnya harus hati-hati ya. Nih nanti anak playgroup mainin. Nih, Miss Ingrid pakai alat pukulnya nih, pakai sumpit. Pakai bahan yang ada di dapur juga playgroup. Sekarang anak playgroup boleh coba. Bye.